no sumung kawase tikrama thai government na phaimani taboksa jara tinu 26 asam bariyo tipra salu korong ne bagai samung busu busu bawa hai samung kaham pangjak kes hambai chin dini interview na hene call khaimane ani saksaya ba angno jorari mai ani ni jorari man khaba bele hambai tipramotha government of phaimato jang edisho phaikya edisho phaimani jang tama development khaiga norok boto area o nuguin tong nang tabu nini kamini hoite chin orok phaimani lama kaham tina nang sapai khana hina khakale nuguyo phaigana agibo jefru tipramotha edisi hapango fan phaya ko sakang homo lama tama tongmani kakak muka tongmani sepon dangno kaisa kongno thane oro jagani chini parani bororok bazar sanani hinge lama kakak muka ti mathongo je auto salok narok phondo si yang kokoi ti khlai mathango do hinge sei matra tipramotha edisi government phaima logi chini saronme ajorao edisi ni deputy CM tongmani bagai jeng bele bukha tong tholai jeng bini sengkrak ro botong am dekhana samung tanglai je ini deputy CM sar bini chaita mumbai amalama sanam jakha tai onek jaga utui ni facility rok ba agi CPM amalo BJP rong namalo norok tuini sebro manyang tomani nungni jibon nugino tongna chini takung media tai tabuk bomo hai agi kere jagao tabuk tuini subida engkha engge tipramotha sorkarno simi nahari tongya do tipramotha rok emon je party abo chini bubagrani dagi mungmai jengje kuno jagao khoroksa chini takupano masaya mane yangi tong habang kulum ko sapana ngi tong hengke jeng chini tipramotha ni siklarok jeng abo khana kangke jeng logi no thangai jona khokta khungni khlai jeng chini party no hoide khaglai phano jeng thangai chubalai mani norok ni media ni bisingje nang sanai norok nuguino tongma sara tibarni jonogon abo kahamkani sinu kahamkani saimano jeng tipramotha ni siklarok lukurong no bahike chubawi tong tai chini tabuk বিধান সভাও আগেও এমএলএ খরকসামান গরি tipramotha ni এডিসিও তো সরকার তঙ্গন তঙ্গ tipramotha তাবুক বিধান সভাও চিনি 13 জনা এমএলএ তঙ্গ চিনি বুবাগ্রানি চাইতে মুম্বাই তাই তাবুক চিনি সার অনুমেশ চিনি বিরোধী দল নেতা ও বিনিম বিধানসভা কেন্দ্র ও 26 আশ্রাম বাড়ি ও নরক কাহামকানি খেল খেলাই দি অনেকটা জায়গাও তাবুক ডেভেলপমেন্ট কাম শুরু হই তঙ্গ lamani kam ungui tongo tuini kam ungui tongo laithane koyekdin segang siram khora bisibe namonjai bisiobo chini saron mes blog ni video no tui DMCMS DM romu tubui je development ni samung jangnani bagai bo aro bijit khaithaman nar bunuguin tongo tayabani yagalo samate koyekdin segang yango purbo samba posim samba tokte aro habui development ni boro je chini boro rok ti manengya khu ba lama thangya khu aborom rutubui onko buskang ni salo tebo development khanyan bagai chini sar chaito goin tong hambai katte kaje sumung ke tabuk greater tripolen by tripolen kata IPF rok sanmani tabuk greater tripolen hinke norongni eba arbo headline mungle baba hairok tongna norongni phasiti nadi takhu greater tripolen by tripolen tama phelai mongtong ang IPF turun kong tang mongsa sap saglak ang sayawoino sara triprani jonogon sara triprani tini tripura sarok jotono siwo ang sanamo nangla khine khaklayo greater tripolen tama ang abo simi sanai greater tripolen tini tripura sarok abo man khangai tamo sara edisi area wo to tripolen ungnai no tai je jar general lo je tripura sarok tongmani jeng aborono tuibo greater tripolen sani tongo tai chini bubagrabo je greater tripolen manya sap toba yakar gelak greater tripolen sanani bagi chini bubagrano sani tongo already jeng tipramotha ni siklarok ekmatro bubagrano logisimi sirinani abon bagino sara triporani joto siklarok nang mono koyo chini soba subai thagia ko chini soba jagera tipran manya sak
chini youth rongni choba jeng bubagrano thiyasak riwi thangnai te kaisa sungmung ke tabuk Tripura mathani bakhakai naithanai salogo kwbangma Vidhan Sabha ni ଅଧିবেশন phorogo chung nukha je Tripura mathani MLA rok kwbangma dabi no twino andolon khlaiwi Vidhan Sabha bisingobo tebul sakaro kasalai ase andolon khlai phaimani nugui go keba tabubo kok sinjajagui tongo Tripura matha BJP rongni tokhako khaikba BJP rongno sungjawi tongna rok ni kwbangma kok sinjamung nugui tongo waide wai abo rongno tile tabuk sanan hambai ninmo nangmani ko nadi chini party no sabanyani bagai kwbangma borok kok hamya sao mane tami hine abono mane kok siljawi sao Tripura mathana botnam khainani bagai phan kom khainani bagai je Tripura mathani ABCD tin tama hine dong borok ni tomungno kok hanani chini bubagra abono khunjuriya chini sarono met abono khunjuriya norok bo nuguino tongna je Tripura matha BJP ni B team da na C team da D team da je sabo B team hinga sabo C team hinga bang saibo manya ang sanabo thangya tobe khai je borok jodino Tripura matha BJP ni B team no ini sai dong hangai binabo belena saya kalayo Tripura matha bo kaisa Tripura sarongni party Tripura sarokno bwsango bahake agogri telangnani abono chini Tripura mathani samung ini ang khaklayo ga tabuk oborno te kaisa sumung ke Tripura sarok agi sirisi ni simino hani bagai haikaba dokhani bagai phiyok laina hanai joba khlailai thayo phiyaba 5 bochor haikaba 6 bochor sukungui pano jobawo jora dewi tongmaya abo tamni bagai abo haying chini Tripura sarokni belaino khakebel amdini bagino jeng Tripura sarok onekta bochor jeng anjolik party khaibo tikilai manya norok nukhona CPM agi chungna busuk chatoklang abono sabanyani bagai IPF tirok bormura hasuk lama kasulaikhe bormura hasuk chini Tripura sikala rok busuk saya nangya kari je hani bagi hini lama kasulaikan norbo nuguino tong sikala rok ni manya mungsa samung kari hinge je IPF tirok sorkaro phaima logi BJP rok bai alliance ingkha alliance ngai BJP rok bai tuidul jaka bunyo dokhani bor bai tuijaka aboni bagi ang nije byaktigot ang bisas khlayo bunyo dokhani bor bai tuijaka ngai bunyo dokhani bor chini borongno jibono kusugo tisana naigalak aboni bagi chini IPF tirongni baksa neta rok ba baksa mantri rok asamoyo bunyo dokhani kok khnawi Tripura sikla rokno dokarikha je jagao je bormura o Tripura leni bagui chobak khaine sikla rokno dokarikha sikla rok khakoikha noga sukha result norok 23 ni election nukha result nongni buskango aboni bagano chini bubagra sawo khata badi jeng bubagra sawo norokni bagui ang thiyasa fight khainai ekmatra norok jungno logi simisiri di aboni bagui jeng Tripura mathani sikla rokhai bubagra no jeng thiyasana logeri thanai je chini greater Tripura manya jeng logeri thanai chini 26 ashram barisimiya ol khoi district ni je sikla rok ol sara Tripura ni je sikla rok jeng jotono bubagra no thiyasak logeri thanai hine ang byaktigotole ang bisat khlayo abok ga tabu te kaisa sumung ke Tripura sarok jodino abo hai ayang bahar lai mangno thangkang kai khalogui gerengsa jagao nasilai tongi mayang kai bustang ni salo busuk jarate hamya jora nuhna aboni kisa sabai khudru abo tu jodino mo hayang khang hengge do jeng chini thinang bele hangyan tamle no jeng jotosi alaisase punya himani hai bunyele kebangma bui chongno sakangna bagi nang deborma bogomatia jamatia na nanglaina chesaklaina riang bai notia na nanglaina chesaklaina aboni bagi bunyo sukuli nongno chini Tripura sa okra hinjang nairo ba sikla hinjang nairo ab omo hai sukuli no khunyo kanya woi chung joto thanja thuksa khai tongwi mankhai hingeba thinango jeng beleno kaham kai strong khai basai manai hini ang khaklayo
tei ang sara Tripurani joto okra sakra tei sikla sikli rok ang mono kwsarna muchungo bui bai ta khakjakdi buini dopho bai ta thunjakdi joto thanja khlaiui chini bubagrani chobao phaina wngbai thun tei chwng joto bubagrani chobano chwng logi riui thangnai. Ani sinimung ang Tripura Mothani Sikla Berek eba YTF Khoi district ni district president.